D'Regierung schwätzt vu Mission accomplie. Domat war d'Aarmut am Land nach ni esou grouss wéi elo. Ee vu 5 wunnt an dem räiche Lëtzebuerg ënnert der Aarmutsgrenz, 40 Prozent vun den Allengerzéier. D'Leit hunn nach ni esou vill Steieren iwwert déi lescht 30 Joer bezuelt wéi elo. Amplaz de Leit méi Kafkraaft ze ginn, kréien d'Leit méi Steieren opgebrummt. De Wunnengsbauproblem war nach ni esou grouss wéi elo. 10.000 Wunnenge goufe versprach, 2.500 goufen der gebaut. Alles aneschtes wéi Mission accomplie. D'Land brauch eng aner Regierung, mat der csv a mam Spëtzekandidat Luc Frieden. D'Regierung schwätzt vu Mission accomplie. Da froen ech mech, wéi eng Missioun hate se? Am Gesondheetswesen ass de Bilan nit schéin ze reden. Zwee Beispiller, Mo Waardezäiten an der Mammographie bis zu 18 Méint ass nit akzeptabel. Mo hunn vill manner Dokteren pro 1.000 Awunner wéi d'Moyenne vun der EU. Also de Bilan ass nit schéin ze reden. An der Educatioun seet de Minister, mer brauche Chancëgerechtegkeet. Ewer och dat stëmmt nit. De Bildungsbericht schwätzt do Klortext. Dee seet, all d'Kompetenzen hu sech bei de Schüler aus de schwaachen, soziale schwaache Schichte verschlechtert. De Minister seet, mer brauchen, op den Enseignant kënnt et un, mee aplaz datt en dann eng richteg Diskussioun féiert iwwert de Profil an iwwert d'Ausbildung vum Enseignant, féiert en einfach de Quereinsteigermodell an. Also och an der Educatioun ass nit Mission accomplie. Mer brauchen endlech eng anner Educatioun, eng wou eis öffentlech Schoule stäerkt, eng wou d'Schüler virbereet op d'Zukunft.